ดึงไว้แม่เนี่ยนะไม่ขยับเลย Hi, it's me Blinky again. Today we're at the Stallion Cowboy Farm. I'll take a basic horse riding class. So usually I take the horse riding dressage class, but now I'm gonna do the basic where I have to control the horse. ready วิ่งอย่างเดียว okay So Kofma is where the horse stay. โอ้แล้วคนเยอะด้วยวันนี้ไม่ใช่ที่ว่า การอะไรที่นี่ คือ ใครทำงานมาหากินเร็วลูกไป อย่างพวกผมเนี่ยคนขี่ไม่เหมือนชาวบ้าน Stable cat here. โอ้หิวอ่ะเอ้าไปหาคนนู้น I just finished the horse riding class. The horse here are quite different from dressage horse, but I still enjoy it. Okay, so this skill should be useful for when we trail ride because the trail ride horses are usually this style. So yeah, I guess that's all for today. So bye. Thanks for watching.